pas moche et méchant, non? Moi, bon, je plaisante. Eric, voilà, de l'atelier écriture. Je vais vous faire partager un texte de Cahier d'un retour au pays natal d'Aimé Césaire. Donc, c'est un texte de 1939, je crois. Voilà. Au bout du petit matin, ce plus essentiel pays restituait à ma gourmandise, non de diffuse tendresse, mais la tourmentée concentration sensuelle du gras téton des mornes avec l'accidentel palmier comme son germe durci. La jouissance saccadée des torrents et depuis Trinité jusqu'à Grand-Rivière, la grand lèche hystérique de la mer. Et le temps passait vite, très vite. Passé août, où les manguiers pavoisent de toute leur lunule, septembre l'accoucheur de cyclones, octobre le flambeur de cannes, novembre qui ronronne aux distilleries, c'était Noël qui commençait. Il s'était annoncé d'abord Noël par un petit picotement de désir, une soif de tendresse neuve, un bourgeonnement de rêve imprécis. Puis il s'était envolé tout à coup dans le frou-frou violet de ses grandes ailes de joie. Et alors, c'était parmi le bourg sa vertigineuse retombée qui éclatait la vie des cases comme une grenade trop mûre. Noël n'était pas comme toutes les fêtes. Il n'aimait pas à courir les rues, à danser sur les places publiques, à s'installer sur les chevaux de bois, à profiter de la cohue pour pincer les femmes, à lancer des feux d'artifice au front des tamariniers. Il avait l'agoraphobie, Noël. Ce qu'il lui fallait, c'était toute une journée d'affairement, d'après, de cuisinage, de nettoyage, d'inquiétude, de peur que ça ne suffise pas, de peur que ça ne manque, de peur qu'on ne s'embête. Puis le soir, une petite église, pas intimidante, qui se laissa emplir bienveillamment par des rires, les chuchotis, les confidences, les déclarations amoureuses, les médisances et la cacophonie gutturale d'un chantre bien d'attaque et aussi de gais copains et de franches luronnes et des cases aux entrailles riches et succulentes et pas regardantes. Et l'on s'y parque une vingtaine, et la rue est déserte, et le bourg n'est plus qu'un bouquet de champs, et l'on est bien à l'intérieur, et l'on en mange du bon, et l'on en boit du réjouissant, et il y a du boudin, celui étroit de 2 doigts qui s'enroule en volubile, celui large et trapu, le bénin à goût de serpolet, le violent à incandescence pimentée, et du café brûlant et de l'anis sucré, et du punch au lait, et le soleil liquide des rhums, et toutes sortes de bonnes choses qui vous imposent autoritairement les muqueuses où vous les distillez en ravissement, et vous les tissent de fragrances, et l'on rit et l'on chante, et les refrains fusent à perte de vue, comme des cocotiers. Alléluia, criez Lison, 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 Christé Eleison, Leison, Leison. Et ce ne sont pas seulement les bouches qui chantent, mais les mains, mais les pieds, mais les fesses, mais les sexes, et la créature tout entière qui se liquéfie, qui se liquéfie au son, voix et rythme. Arrivé au sommet de son ascension, la joie crève comme un nuage. Les chants ne s'arrêtent pas, mais ils roulent, maintenant inquiets et lourds, par les vallées de la peur, les tunnels de l'angoisse et les feux de l'enfer. Et chacun se met à tirer par la queue du diable le plus proche jusqu'à ce que la peur s'abolisse insensiblement dans les fines sablures du rêve. Et l'on vit comme dans un rêve véritablement. Et l'on boit et l'on crie et l'on chante comme dans un rêve. Et l'on somnole aussi comme dans un rêve avec des paupières en pétales de rose. Et le jour vient velouter comme une sapotille. Et l'odeur de purin des cacaoyers et les dindons qui égrènent leurs pustules rouges au soleil et l'obsession des cloches et la pluie, les cloches, la pluie qui tinte, tinte, tinte.